Oke guys, balik lagi dengan aku Drago Game saya. Sekarang saya mau bermain di level 7 nih guys. Kita mau tamat ya nih guys. Wah, kita kesini dulu aja ya. Habis itu kita ke sini. Kemana lagi guys? Oh, ke situ. Ini dia. Ini kita main agak barbar aja ya, sambil cari-cari item lah. Oh, itu di situ harta karunnya guys. Kalau main terobos saja itu ya jadi mudah ya, jadi cepat dan mudah. Pada nggak tahu kalau saya temenin di sini. Biar pada kesana dulu aja. Kita punya kunci. Wah, ketahuan lagi nih. Nggak apa lah. Ini cepat juga nih di level 7 nya. Soalnya cuman laser banyak-banyaknya itu laser ya. Nah, tanpa ketahuan nih bisa lama nih guys. Oke. Nah, berikutnya ya tantangan 8. Oke. Kita muncul dari gorong-gorong tuh guys. Apa tuh namanya? Ya, harta karun. Oh, ini ambilin dulu yang di sini. Kita kesini dulu aja ya. Itu ada kunci. Oh, nabrak. Ambil tanaman pot. Situ kita kesini. Kita ke mana nih? Ke sini ya. Situ, Oke, kita ke sini. Memory stick USB, wow. Kita ambil, ini kopi setengah cangkir. Oh, jadi karena tumpah itu tadi guys. Jadi cuma setengah ya. Harus jadi mana lagi nih? Oh, ini. Tapi belum guys, ya adalah skip. Biarin aja lah. Wah, uang saya udah 1000 nih guys. Berikutnya aja, masih 2 menit. Tantangan 9. Kita seperti biasa aja langsung terobos. Kita di sini terobos-terobosan aja ya. Ambil donat. Wah. Ini kayak yang di babak 3 kalau nggak salah, 3 nih. Apa 2 ya? Saya lupa ingat itu loh guys. Tapi dia kalau didekatin polisi itu guys, dia bakal bisa menang. Dia lebih kuat nih ya. Contohnya, wah enggak diserang tuh. Nah kan diserang kan, dia menang kan nih guys. Kalau lawan polisi itu auto menang dia ini. Ya, kita nggak bisa lari lagi nih guys. Kalau bisa lari tambah cepat nih. Oh, nggak salah kan? Oh, enggak. Kita nggak salah ya. Atuh ini. Ya udahlah, kita cepat aja. Kita ke sini. Kita kurang 1. Nah, itu dia. Ada di sini ada. Oh, itu tuh kunci nih. Kita nggak ada gunanya tapi guys kuncinya. Kita ke sini. Situ kita lari aja. Cepat, mantap. Udah 4 menit pas. Oke guys, sampai di sini dulu aja episode kali ini.